Noj qab nyob zoo txog tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub vas thib 15 lub rau hli xyoo 2022 no. Zoo siab hnub no tos txais cov nyuj cov tsiaj cov txhuv no na. Muab ib co tshem mus rau ib qho rau pog sab tim kev tsheb lawm, tshuav muaj ob peb tug nyob rau ntawm no. Yog li thiaj tau muab thaij rau peb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tau saib rau saum huab saum cua. Nyuj loj tsiaj loj yuav tag zuj zus na, sawv daws yuav heev lawm ces ntshe yuav tag zuj zus li cov phooj cov ywg sawv daws na. Tus no yog tus thib ib, yog ib tug nyuj loj nyuj zoo nraug thiab. Nyob ntawm lawv los ntshe lawv yeej yug ua nyuj sib nraus li na, kuj yeej zoo kawg nkaus li. Zoo nqaij kawg kiag nkaus li tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Nqaij ces tuab tshaj plaws li, pob tw ces loj kawg kiag nkaus li na. Cov phooj cov ywg, tuab kawg. Tag nrho cov nyuj kuv yuav lawm tus no thwj nqi rau ntais na. Tus no yuav lawm haum nqi thiab thwj nqi kawg kiag nkaus li tus no na. Hla plaws yuav los mus rau tus thib ob na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Coj peb saib tsiaj nyob rau yav tsaus ntuj tab tom muab cov tsiaj coj los khi no thiab ces yuav coj peb sawv daws los saib tsiaj saib txhuv ua si nyob rau saum huab saum cua ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsam lwm hnub ces ho tsis muaj cov tsiaj loj loj coob coob khi ua pob pawg li qhov nej pom no lawm. Ces hla plaws los rau tus thib ob no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus thib ob yog tus ntawm no, yog ib tug nyuj loj nyuj siab kawg kiag nkaus tiam sis nws ho tsis tshua rog pes tsawg tiam sis siab tag nrho pab nyuj no tus no yog tus siab tshaj plaws tag nrho na. Nyuj tes taw loj thiab siab kawg nkaus li. Tus no yog kaw rog los nyuj tawg loj na, nyuj tawg loj nyuj siab kawg kiag nkaus li. Yuav tsum nqa siab siab puag saum yus taub hau no mas thiaj pom lub duav no na. Tus nyuj no yog rog los mas loj heev thiab ua nyuj muaj hnub nyoog mas loj tshaj plaws li na. Tus no tseem loj tshaj tus liab tod li. Tiam sis mas tus nyuj tsis tau rog tiam sis lub pwg zoo kawg kiag nkaus li. Tus nyuj no zoo nqaij kawg kiag nkaus li qhov nej pom no ntag. Yog li no thiaj tau muab cov tsiaj no yuav coj los mus ua tsiaj tab laj lawm na cov phooj cov ywg sawv daws. Yog ib tug tsiaj loj tsiaj zoo kawg kiag nkaus li na. Muab yug yug ib hnub no ces tsaus ntuj no muab coj los khi, tag kis yuav tawm mus rau sab Nyab Laj teb na. Hla plaws los rau tus thib peb yog ib tug nyuj loj kawg kiag nkaus tiam sis nws qhov chaw nyob tsis tshua zoo pes tsawg. Nyuj loj na tus no na, nyuj loj nqaij tuab tshaj plaws, nyuj loj kawg kiag nkaus li. Pob tw ces dai vias li qhov nej pom no xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Yog ib tug nyuj loj kawg kiag nkaus li. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, soj qab saib cov nyuj loj yuav ua ntu zus li qhov nej pom no ntag ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yuav hla plaws los mus rau tus thib plaub ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Yuav coj nej sawv daws saib nyuj ua ntu zuj zus thiab saib tus ib tus ob tus peb tus plaub zuj zus los mus na ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd yuav hla plaws los mus rau tus thib plaub. Tus thib plaub tom no yog ib tug nyuj zoo kub, zoo tswv yim, nyiam sib nraus kawg kiag nkaus li. Tiam sis muaj muag lawm ces tsis pom qab yuav ua li cas na cov phooj ywg sawv daws. Yog tus no los deb kawg kiag sab kawg kiag tiam sis nyiam sib nraus kawg kiag nkaus na tus nyuj no na. Yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab kub nrau pauj kub tsev tsawv. Los deb kawg kiag nkaus los tiam sis tseem sib nraus thiab tseem khav npaum nkaus li qhov nej pom no tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog ib tug nyuj zoo kawg kiag nkaus li. Pom qab yuav ua li cas li, muaj muag lawm ces kawg cia li tsum lawm xwb. Pom qab ua li cas na cov phooj cov ywg sawv daws na. Coj nej sawv daws los saib li qhov nej pom no na cov phooj ywg sawv daws na. Ib tug nyuj zoo nraug zoo kub, ho nyiam sib nraus thiab kuj yog ib tug nyuj zoo muaj xim muaj xoom thiab muaj tham kawg kiag nkaus li na cov phooj ywg na. Yuav coj nej hla plaws los mus rau tus thib tsib yom. Tus thib tsib yog tus dub ntawm no. Kuj yog ib tug nyuj loj tseem tsawv li qhov nej pom no thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Nyuj tab laj na cov no. Nyob rau cov zos npab nauj lawv yeej yug ua nyuj sib nraus ib yam nkaus li thiab. Tiam sis kuv yuav los rau qhov ntawm no, yog kuv yuav los ua nyuj tab laj, coj los mus muag ua nyuj tab laj no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog li ntawd kuv thiaj li coj nej sawv daws los saib tsiaj saib txhuv saib nyuj na. Zoo nqaij kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyuj loj na cov phooj ywg cov ywg. Yog ib tug tub lag tub luam yuav tsiaj yuav txhuv, ces tsis hais txhua txhua hnub txhua hmo yeej muaj tsiaj muaj txhuv li no tas mus li na cov phooj ywg sawv daws. Tiam sis tsis ntev no ntshe cov tsiaj txhuv no nws yuav tag zuj zus na cov phooj cov ywg na. Ces uas yuav hla plaws los mus rau tus thib rau na ib tsoom phooj ywg sawv daws, yuav coj nej hla plaws mus rau tus thib rau. Tus thib rau yog tus ntawm no, yog ib tug nyuj loj kawg kiag li thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus thib rau no zoo nqaij kawg nkaus li thiab, nyuj loj na cov phooj ywg na, tsiaj nyuj me, nyuj loj tshaj plaws li na. Yog li ntawd tij laug Ntses zoo siab heev.